Her fyra tar jag gjorde fyra inslö om uppåtgifter så kom jag alltså till att säga det och säga det och ösni av rötton att allt detta konfolka asenene att konfolka patche som rymmer från som mannen där är det hjärta läsar. Och nu sitter jag och läser i morgon Esekiel 16 som handlar om att Herren är äkta mävren och Jerusalem är äkta konan. Og Herren tåsar om hvordan gellot, frillot, avskikkelig, hårrot hun å være. Til dømes her, to heverst øysene framt siløyse ved Egypten. Framt siløyse, hva er det? Driv i hår ved Egypten. Altså hun var hårrast ved Egypten, i møte herren. Hun skulle være gift ved herren, tog skulle herren være henne. God, hun skulle fylle til hånden, ikke Egypten. Tunne grannen, kjøtmiklun. Og her vart økt om hårdømmer tøyner at tyrra med til fyrstnis. Der øst har han opp. Ja. Tu her vart spalt skøtjan østnu via Syriarnon. Av tøy at tu vart avmettelig. Avmettelig. Vil du bare hårdast møyr. Hatt det som han ser. Ja, tu her vart spalt skøtjan vi tøymon og tøy kundust øyvera metta. Tu hevur her at vært markfalda tut siløyse vi lande Kanans, et Kaldeo, og tau varst du ikkje metta hervi. Kvør vokt tut hjärsta, sier Herren god. Ettersom at tu gjerst ødlese ting, verskje av en herskutare, hårrotare kvinno. Kvør vokt tut hjärsta, her han ikke hjärsta. Konefolket detta kan pakka seg saman og taka seg saman, ropa seg til, og dodja og røysa opp atur. Røysa opp atur. Det er hva det kan. Røysa opp atur, bliv et lart for folk. Bliv et lart for folk, nu kom. Bliv et lart for folk, kom.